Sanibonani, molweni, ndiyamkela kwezethu ngesiXhosa. uNgcukana ke uqhubekile nothanda noZoleka esithi ke ndiza kunika elinye ithuba ke loba uphinde uyithethe le nto ugqiba kuyithetha. uZoleka umile ke kwelithi andiqondanga ukukudelela mna koko. Ndiyakwazi uba ungutata ohloniphekileyo o-powerful futhi ndikubonile ulungisa izinto nosigqibo. And ke ngoku usigqibo unemibuzo eminintsi ngalaa nto yenzekayo kulaa hotel room ngalaa mini. So akalali ebusuku urhalela ukwazi nje and le nto imthe chu. uNgcukana ubuze ngelizwi eliqinileyo ukuba ingaba unyana wam unento andisola ngayo na? Ingaba ndinetyala okanye uyandityhola ngokuba nesandla ekuswelekeni kukanina? Umfazi endandimthanda ngolu hlobo ndizalele abantwana wandenza le nto ndiyiyo namhlanje. uZoleka uthi usigqibo yena uzoza apha kuwe nje very soon ngoba kaloku kudala efuna ukwazi inyani and mna ndifuna ukumenza abe prepared for anything engavela nje makabe prepared xa ngaba seyivela. uNgcukana uqhubeke ngelithi ke uyaziqonda kodwa uba zizityholo ezingakanani ezi uzityhola undenza zona zizolenzani lona igama eli lam ndiyile ndoda endiyiyo, nabantwana bam bazoba njani kuyo yonke le nto, nendlu yam yonke nje endiyakhileyo. Kodwa ngoku xa uthetha ngolu hlobo wena iza kwenzeka kanjani yonke le nto? Uthi oko ndazalwa, zange ndathukwa kanje. Kwimizuzwana nje embalwa bendigqiba kukuncoma apha ndikuxelela ngendlela obaluleke ngayo kweli khaya nokomelela kwakho nendlela oyiyo, kodwa ngoku undimele ngezityholo. uZoleka umile ke kwelakhe elwakhe usigqibo akekho rayithi and unemibuzo ngayo yonke into eyenzeka kulaa hotel room. uNgcukana uthe ke ngoku loo nto ithi ndim ndabulala umkam. Athi ke hayi ke futhi le nto awuyikhange emoyeni, le nto uyithethayo yinto ongavukanga futhi uyicinga and ungayivanga nangosigqibo nakade ukhona lo mntu okuhlohla umoya omdaka. Hayi ke uZoleka naye ke guys yavele yabhalwa emehlweni inyani. Uvele watsho kuNgcukana uba ndiyiqondile. So uyayazi uba vele le nto isuka kuNomfundiso. After ithethe noZoleka ke ulibangise ekhaya ke apho afikele khona kuNomfundiso ebhizi nefowuni encokola noMagaba. Fika wabuza ukuba yintoni luyifundisa uSiyolise wena. uNomfundiso uthe ke andimxelelanga yonke into kodwa nge-attitude futhi. uNgcukana uthi iyacaca inintsi into oyithethileyo, soze uZoleka andibizele eziofisini nemibuzo enezikrokro. Ethi uyayiqonda kodwa into oyenzileyo? Ethi abafazi abafana noSiyolise abayilahli itawula. So uzovumbulula yonke into ayibhekise phantsi phezulu le ndlu efuna impendulo ngowuvele wasayina kwayincwadi yam yokufa Nomfundiso. uNomfundiso uthe masibe sisithi ndashiywa ngumsindo and ndibulela into yoba ndingazange ndibe ndiyithetha yonke inyani, wena bulela qha. uNgcukana uthi uyandonyanya Mfundiso, kudala ndandikubona kodwa ke wawutshilo ngowakho umlomo. Ethi ke usoske ufune ukutshabalalisa ubudlelwane bam nabantwana bam ngolu hlobo ngento eyenzeka kudala endingeke ndiphinde ndiyinqande okanye ndenze enye indlela. Ethi wenze ukukhohlakala okukhulu. uMfundiso uthe ke wawungakwazi ukuyinqanda le nto and ukubuyela emva ngento owayenze uNozamile ngeke isincede njengangoku. uNgcukana uthi bekumele uba ke uqale wayicinga loo nto before uthethe ngento ongayibuzanga and uSiyolise mhla wavumbulula yonke le nto le ndlu izawutsha ingqongqe. Ndiyathemba ke lo mlilo uwukhwezela uzawukwazi ukuwucima ngoba isizathu sokuba ndiphulukane neentsana zam kuza kube unguwe lo and ke ngoku negama lakwaNgcukana lizawutshabalala ngenxa yakho. uNomfundiso ushiyeke ethetha yedwa ke xa semshiyile esithi ekugqibeleni iqengqelekile iminyaka ehleli nale mfihlo inguye yedwa owazi inyani, umntu oneemfihlo ezingaka pho. So uZoleka ke wabonakala ke guys ekwi-meeting ke notata uNgcukana nosigqibo ke and bencokola ke apho but bengekho nto itheni. Uye wathi ke xa sehamba ke uNgcukana washiyeka ke Zoleka esithi ke ndiske ndanovalo ngokurhoxisa kwakho iinyawo zakho kuyo yonke into. Akululanga ungena ezihlangwini zomntu ofana nawe, but at least ndiyazi ukuba wena you are just a phone call away xa ndikufuna. uNgcukana uyamphoxa ke esithi ke bendingathanda into yoba ke uzifumanele zakhe ii-solutions, undibize xa kuthiwa umzi uyatsha ndizobhula nje umlilo besithi ziphathe kakuhle. uLazarus ushiyeke othukile ke ethi hayibo utheni tata wabanda kangaka towards uZoleka. uZoleka ke uye wayezolusela kwethu yonke le nto esithi ekugqibeleni le yi-meeting yomsebenzi, so unayo indlela yoba bengayitsho yonke loo nto leyo. Uthi omnye no, kaloku tata bekade nje enice kakhulu towards you, ngoku sekutheni le nto seyithetha kanje ngawe ngenkosikazi yam. Zoleka ke uncedwe kungena kwee-call ke uLazarus ke wabe uyaphuma ke.
Late ke guys kwaNgqukana kubonakala ezintshintshya ngotywala ejonge efotweni yomkakhe uNozamile enxile eyipapa. Kubuya yonke into namazwi ayethethwa nguNozamile wayesithi, ndiyakucela tata kaSigqibo sukuyenza le nto, ndiyakucela. So uphethe ngelithi ke uxolo Nozamile. Kunzima nokuphakamisa iglasi le yemlonyeni, unxilile, umile and uyalila. Uthi uxolo Nozamile, uxolo ngelishwa lakhe ke guys ubhaqwe ngubani? UAzande. Azande uhlele ebhaqa abantu kuthethwa ngale nto kaNozamile. So iya kude ke into Azande nomalume wakhe and uzombamba ngayo yonke le nto lena ukwazi kwakhe. But ke umbuzo esinawo, bekutheni le nto kaNozamile seyivela kangaka nje? Into ubhubhile nje phofu Nozamile nyhani, okanye ubuyile, okanye khona isiporho, asazi. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.